Es xws li hais tias nyob zoo, hnub no ces kuv yuav coj peb mus noj picnic ua ke nawb. Ntawm no kuj yog peb cov Hmoob Lis lub picnic os. Es kuv yuav coj peb mus noj ua ke seb peb mus zoo li cas nawb, caum qab nrog peb mus nawb. Peb kuj yog mus ntxov kawg nkaus li, thaum peb mus txog ces kuj tsis tau muaj neeg twg tuaj li, nyuam qhuav muaj ob peb tug tij laug thiab nrog peb xwb. Ntawm no kuj tsis yog tom vaj thiab tom tsev os, ntawm no ces yog nyob rau tom lub park os. Ntawm no kuv kuj yog xyaum los nrog lawv txhoov dib, vim hais tias yus yuav mus ua vauv tsheb lawm ces yus yuav tsum tau kaw thiab hos. Ntu no kuv kuj yuag tshaj plaws li lawm thiab nawb, vim hais tias muaj phaj nyaj dhau lawm. Ntawm no kuv kuj thaij hais tias neeg pib tuaj coob lawm zuj zus, cov ci nqaij los kuj ci nchuav ntws, ho cov nyob los kuj tseem nyob nchuav tw. Ib qhov chaw ntawm no kuj yog ib qhov chaw zoo nkauj tshaj plaws li, uas muaj chaw ua si rau me nyuam yaus tuaj dhia ua si thiab. Nws kuj tseem muaj tshav npas rau neeg tuaj ncaws npas ua si. Ntawm no nws kuj yog kuv tus hlub thiab. Kuv kuj rov qab los mus thaij nyob sab hauv tsev hais tias neeg tuaj coob npaum li cas thiab peb npaj tau li cas lawm. Tam sim no lub sij hawm nws yog nyob rau ntawm 9 teev los 10 teev ntawd. Kuv rov qab mus thaij peb cov nqaij txhiab nqaij ci seb nws yuav qab npaum li cas thiab ntxim qab npaum li cas no na. Tam sim no neeg tuaj coob lawm zuj zus. Tsis tas li ntawd xwb, peb kuj muaj dib cog thiab hos, li peb nyob rau sab tim Nplog teb thiab. Cov dib ntawm no mas qab tshaj plaws li. Tsis tas li ntawd xwb, kuv kuj coj kuv tus me tub hlob mus wb mus ua vaj viab ntawm no los thiab hos. Kuv tus me tub hlob ntawm no mas zoo nraug ntxim hlub tshaj li thiab. Dhau ntawd tas lawm ces kuv kuj rov qab coj peb mus saib cov me nyuam yaus ntawm no na. Lawv kuj yog ntaus npas ntawm no hais tias lom zem tshaj plaws li. Thiab hnub no mas kuj yog saum kawg nkaus li os. Kuj txog caij yuav noj mov lawm ces kuj los thaij cov ua tsoom hlob lawm tau los hais ob peb lo lus hais tias zoo siab hnub no peb tau tuaj sib ntsib, tau tuaj sib pom ua ke lom zem, yog ib qho chaw uas peb tau tuaj sib ntsib sib pom ntsej sib pom muag mas zoo siab tshaj plaws li. Tus ntawm no ces kuj yog kuv ib tug hlob uas nws yog tus tuav tswj peb cov xeem Hmoob Lis nyob rau hauv xeev Saint Paul, Minnesota hauv no. Nws kuj tau los hais ob peb lo lus txhawb siab rau cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg hais tias lawv tseem tso lawv txoj hauj lwm tseg es lawv tseem tuaj koom peb thiab. Kuj yog hais tias lawv zoo siab tshaj plaws li. Ntawm no ces kuj yog lub sij hawm uas peb tab tom pib los đau mov noj, peb kuj muaj dej muaj mov ntau kawg nkaus li, tsis hais tus hlob tus me los nyias nyias los đau nyias mov noj. Kuv mam li tso peb cov mov thiab cov zaub ntawm no rau nej saib hais tias peb muaj dab tsi thiab dab tsi no na. Ntawm no kuj yog peb cov zaub cov mov, muaj qaub los muaj laj los muaj txhij muaj txhua li na. Tam sim no ces lawv twb đau tag lawm, ces kuv twb noj tag lawm thiab, tab sis kuv rov qab los thaij cov niag zaub mov qhuav rau nej lawm xwb, los thov nej tsis txhob xav li cas thiab na. Ntawm no ces kuv noj mov tag ces kuv thiaj coj kuv tus kwv wb los mus sib rub hlua seb leej twg yeej. Thaum xub mas kuv kuj muaj zog kawg, tab sis ib pliag ces ua rau kuv cia li tsis muaj zog li lawm thiab, vim hais tias kuv tsis exercise ces ua rau kuv cia li tsis muaj zog lawm na. Qhov ntawm no ces kuj yog lawv hais tias muaj ib qho kev muab cov me nyuam yaus ntawm no coj los sib rub, leej twg yeej ces lawv yuav muab ib qho khoom plig rau. Ces cov me nyuam yaus ntawm no tab tom los sib rub, kuj muaj ib co me nyuam Khe Dub thiab ib co me nyuam Mes Kas Dawb thiab hos. Yog cov tod mas keej tiag tiag li, nej sim saib no mas lawv twb swb lawm los lawv yeej tseem tsis tso lawv txoj hlua li. Lawv mas keej tshaj plaws li, cov me nyuam ntawm no lawv yeej kiag lawv mas kuj zoo siab kawg nkaus li. Thaum ntawd ces lawv kuj yuav lawv ib qho khoom plig, ntawm no ces lawv kuj yog pab tsheb uas yuav los play. Ntawm no kuj muaj cov loj loj rub nrog cov me me, nej sim saib seb puas txaus luag mas. Txaus luag tshaj plaws li hos, cov me me aiv tom no rub nrog cov loj loj, tab sis nej sim twv sov seb pab twg yuav yog pab yeej. Nej xav hais tias pab loj loj los yuav tsis yog pab me me los mas, nej xav hais tias yeej tsis txaus ntseeg li puas yog? Lawv yuav muab pab loj loj rub nrog pab me me, pab loj loj los kuj tsis yog tsawg thiab, kuj yog coob kawg nkaus li. Nej sim mas soj qab saib pais seb pab loj loj yuav yeej los pab me me yuav yeej na. Pab me me tus me npaum li cas los lawv mas kaj hais tiag tiag thiab lawv mas xav sib rub hlua tiag tiag. Tus twg los tus khiav los mus tuav txoj hlua. Cov me me mas tseem lom zem tshaj cov loj loj lawm thiab, vim hais tias cov loj loj twb tsis muaj zog npaum cov me me na, nej sim saib mas. Tiam sis thaum lawv yuav rub ces lawv kuj hais tias cov me me aiv tod me dhau lawm ces lawv yuav tsum tau muab ob tug loj loj los mus pab cov me me, es cov me me thiaj li yuav muaj qhov chance los mus yeej cov loj loj, ces thaum lawv suav ib ob peb ces lawv kuj tau rub kiag li no lawm, tab sis cov me me mas muaj zog tiag tiag li os lawm. Cov me me rub ces cov loj loj kuj tau siv kiag cov me me lawm, ces thiaj li ua rau cov me me zoo siab tshaj plaws li. Ces tus ntawm no nws thiaj hais tias nej mas nkauj tso dhau lawm, nej mas keej tiag tiag muaj zog tiag tiag, nej qhov power mas txhum npis. Ces tam sim no lawv kuj yog los twv lawv qhov khoom khuam, lawv qhov khoom plig seb lawv yuav twv ncaj leej twg li. Lawv muab tau ib leeg ib daim txiv ke no rau peb, peb yuav tsum saib peb tus number ntawm no raug li lawv tus tod mas peb thiaj li yuav tsum tau qhov khoom plig. Kuv kuj muaj tsib daim tab sis kuv ces yeej tsis lucky li ces kuv yeej tsis raug li os, ces kuv tsis laib ib qho khoom plig li nawb. Vim hais tias yus yog tus neeg tsis muaj hmoo lawm ces txawm yuav ua dab tsi los ntshe yus yuav tsis muaj hmoo raug li os lawm. Txawm hais tias yus yuav mus yuav lej los yeej tsis raug, yuav mus twv txiaj yuav pov los tsis raug. Ntawm no ces peb kuj yog los mus rau ib game tshiab, lawv suav ib ob peb ces yuav tsum tso pa ces yus yuav tsum pes tsawv leej tus pa sab tod na. Qhov game ntawm no mas kuv mas xav xav luag li thiab, vim hais tias muaj tej tug es ua tau txaus txaus luag na, lawv muab tus pa pov tseg lawv pes tsawv tus tod ces tus tom qab nws los txawm tsis thav yus tus pa ces nws kawg tuag. Dhau li ntawd ces peb kuj los play qhov game ntawm no txaus luag tshaj plaws li. Ntawm no ces ua rau kuv luag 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 kuv yuav luag tuag li lawm. Qhov ntawm no ces ua rau kuv luag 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 vim hais tias lub npas loj dhau lawm es lub npas tej kiag saud ces ib voog rau tod, txawm hais tias koj ntaus npaum li cas los lub npas ntawm no nws tsis pais raws li koj siab xav na, ces thiaj li ua rau kuv luag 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 mob plab tag li. Peb thiaj li los ntaus qhov game ntawm no mas kuv yuav luag tuag yuav luag tuag ob peb zaug li hos, vim tias kuv ces cia li tsis xav ntaus li, kuv cia li xav luag nkaus lawm xwb na. Koj sim saib mas lub npas no mus kiag rau tod mas ib pawg rau tod, lub npas mus tom no mas ib pawg kiag rau tom no. Tej thaum koj twb muab nws ntaus pem pem mas nws tseem rov qab ya rau tod mas koj mas luag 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 mob plab li hos. Lub npas no mas loj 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 tshaj yus lawm na, thiab ntaus txaus luag tshaj plaws li hos. Koj sim saib no mas lawv mas kiag ib voog rau ub rau no xwb hos ne, lawv poob kiag lawm ne, lawv ua tsis tau nyob saud lawm ces lawv kuj poob kiag lawm thiab. Dhau li ntawd lawm kuj yog ib game uas cov xais ntawm no yog ib co xais uas txaus ntshai tshaj plaws na. Piv txwv hais tias yog koj ua game yog koj pes raug ces koj kawg tuag xwb, koj pes tshev ces koj kawg tuag xwb na. Ces koj yuav tsum hla kom dhau qhov no koj thiaj laib khoom khuam es tsis pub chwv li thiab. Tab sis lawv yuav tsum muaj, li hais tias ib team no yog peb leej, txhua txhua leej yuav tsum dhau kom tag thiaj li dhau. Ces li ntawd xwb os, kuv daim video no kuv tsuas hais los xaus li no lawm xwb na. Peb mam sib ntsib dua rau niaj leej zaus.